that heroes never lie. I feel demoralized as crime slips away, and there's no hero to take a stand. At the end of the light in the tunnel, at the end of the road, you'd see. Yes. Hold am stand. I say hold am there. Wetin? Who you be? I never see you for this Awola before. Wetin you find come here? Wetin you dey look for? Wetin dey sup? Which one wey you want my first answer? Oh boy, answer anyone wey you like. Answer anyone. Come on. I dey find smoke. I dey find smoke. You say? I dey find where I fit buy Highness. Highness, Highness. But Maba, eh? You dey like corper. So wetin Highness come dey? I be corper. Na him I dey come for this Awola. I no be corper. See, I dey find Highness, smoke, Highness. You say you dey find. Where I dey carry you dey go, eh? Na original dem dey sell. Dem no dey sell fake. Better one. This one, if you take am, e go knack you. Mama, well done o. How market na? No worry, I dey come, I dey come. Just no worry. So all these people sef, after Highness, they still fit come here and come cure well well. You no know? You go come here, cure, you go download. Na so, na so. Na here we dey take everything as e dey be. Okay. See, you no get as e dey be wey never be before. Just calm down. Make I carry you go area. Na bunk you dey. Dem produce am well well, na original. This one, if you take am, you go knock like this kind, you go knock. Just dey come. Just wait for me. Wait, wait for Chamo, Hey, I dey tell you, man. Chamo, Chamo, Papi. How far na? How far na? How market? How things dey go na? I bring market for you. Like this now, better market. You see that man for over there? You see that man chief? You dey see am? He talk say he need the Highness. That's why I carry am come. I never see this man for this Awola na. Even me o. You know, I just, you know, e get where I lap for one okoro like that. I come dey see am. I come see the guy. I come dey observe am. Dey observe the movement. Observe am. Na him I come. I say, "Hey." He come dey tell me wetin he want. That's why I carry am come give you now. So wait, make I call am, make you observe am. Hey! Come, come on. Call am, call am, call am. See person wey go fit deliver you. Hey, bros, how far now? Na you be the man people wey want kiss. Kiss? I just want high. I want Highness, Highness. Now, only you no know say na kiss na Highness for this Awola. Oya, which one you want? Na leaf, abi na chemical? Give me chemical. Okay, chemical na 10,000 for 1 gram. Ah, bring am na, bring am. I want am. Yeah, I just want chemical. Carry am. Oh, yeah, na. Oh, your money. Your money. Keep that money, thank you. Eh, now, so how that one go take concern me now? See, guy, my pocket dey go down now. You suppose to dey remit money. Person go give you market, you no go want to remit money now. Which kind? Hold it! You under arrest! Yes, Kelebe. Come on, come on. You under arrest! Yes, Kelebe. No, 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 come on. Arrest am. Arrest your papa. Okay, Papa, you dey show yourself, abi? You dey show yourself, abi? Under arrest. Na people like you suppose dey Sanko. Suppose dey Sanko. Yeah. Yeah, hello? Hello? Yeah, Chantel. Agent Joe. Yeah? Ah, he got away. Is this Agent Joe? Who is this? It's Mike, Chantel's brother. Okay. I need to see you urgently. It's very important. Okay. I'll tell you time and place. All right. Okay. Agent Joe, I'll be waiting.